Bi jiöl bi dua̱cni piny a lo̱o̱ ga̱a̱k kɛ ram mɔni ken i̱ kɔn ŋa̱c kɛ ŋu mi lat kɛ ɣɔni. Ca duɔl kɛ kui̱ nyan dɔw. Di kɛ jɛ ca rɔ kɛn jak, ca rɔ kɛn cak ni mi cua i̱ Division 20. Kɛn motherfucker ni diaal. Nyan dɔw kɛ wuni cɔal Dɛn Tuaŋ ciɛ nan amɛni ciɛ nan amɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ba thuɔk, ba thuɔk thilɛ diɛn kɛ nɛy tinɛ. Yɛ lar kɛl. Dɔ̱diɛn ŋuandiɛn ɛ wun mi cɔal i̱ Wä Kuny tëëkɛ video mi ca lɛ kam raar kä mi cɔal i̱ Rol Nath Mɛdan. Kua wun mi cɔal i̱ Wä Kuny kua ilɛ ɣɔɔ appreciate i̱ in ci lɛt in ɛ ci nɛy pɛlɛkä. Yɛn in kɔl America kä social media, ɛn ta̱a̱ kä social media, cä jɛ kä social media. Ta̱a̱ na kä mi cɔal i̱ social media go̱r kɛn ɣöö ba kä ŋa̱c. Bi kɛn pecni kɛn bi kɛn kɛ promote. Go̱r an ɣöö cäŋ yɛ li̱w run ca ku thoŋ a ji̱ plan. Nɛy ti, nɛy ti. Ruth Nyalel kɛ Nyandɔw kɛ wun cɔal Dɛn Tuaŋ. Guɛcɛ. A ka̱n wä kä puɔ̱ny, a ka̱n wä kä puɔ̱ny. Ca Nathɛr ca naŋ. Kɛ käc kɛ li̱w yɛn kɛ matɔr jani tɛ. A te cikɛ wä Fangak ca Nathɛr ca Fangak ca nyɔ puɔ̱ny. Cikɛ wä rɛy Lɔkä ca no̱ŋ tuurä cin dak. A te bä na Aköbɛ ca puɔ̱ny kɛ li̱w. Video mɛ cäŋ bɛ jɛny bä yɔ 3 minute kɛ 5 minute ko share bäth a kɛn a jɛk. Ka cɛn a go̱r. An an gan wärä. Lakin mëë nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri an a lät nyin ka̱a̱cni ŋɔm ŋɔm ŋɔm. I don't give a fuck. I don't give a fuck. Ruth Nyalel tëkɛ Europe. Nyandɔw tëkɛ Europe. Dɛn Tuaŋ tëk kui̱c mini, tëk kui̱c yiër. I don't give a fuck, bä thuɔk ba rat. Ciɛn politician, lakin mi cä thuɔk kɛn an get community kɛ bä thuɔk ba yiëk la thawali. Number one, number one, number one. Mëë ta̱a̱ guɔ lätdä kɛ ɣöö la ruac kɛ puɔ̱nyni ɛn cɛn ka cɛn a go̱r. Mëë cɛ nyam cɛ Ruth Nyalel ca kɔn yɔt kä ba guɔ lätdä. Ca jiɔ wec wee di Nathɛr wee di di. Ca jiɔ ya wec wee jiɛk wec wee gua̱a̱ kɛ ŋu ca jiɔ ŋu la niw mi la niw ŋu. Cɛ ŋä jiɔ te ɣöö wut ɛmɛ, wut ɛmɛ ala dec ca näk ɛ kuäärɛ ca kɔn näk mi dan kä Nathɛr. Cɛ jiɔ yɛn ca naŋ ɛ UN. Ca naŋ ɛ UN. Ca naŋ ɛ UN. Okay. Nɔmɔ jɛn dan ci tuɔɔk a tɛy Daniel, ca naŋ mi nan ca kap a ka wayni ca naŋ ɛ UN. Cɛ yuat ɛn puɔ̱nɛ cɛ yuat. Kä cɔw kä malum ni cä piny ca gɔ̱r. Ca jɔk gat a kuäär ca näk. Okay, ca näk. Jɛn malum ni kɔ la nööŋ kɛ, ti la nööŋ kɛ ni, ti, thilɛ malum mi nööŋ kɛ ɛ raan kä kɛ thɔŋ mini. Bi raan bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ kɔn nyuur kä ruaadɛ kɛ telephone dɛ, bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ create kä ruaadɛ, bɛ na ben jiö nɛ mɛnɛ. Ba cu share, bɛ na jiö kua share, go̱r ɣöö tɔ. Ku kɛn pay ni kɛn, ku kɛn kɛ promote kɛ ciö nath. Ruth Nyalel ɛmɛnɛ, jɛn puɔ̱nydɛ. Nɛmɛ ca moc kɛ warning ɛ jɛ ɛ puɔ̱ny kac. Thiek nɛy ga̱a̱mɛni. Ɛ cäŋ tëëkɛ kɔl mɔ nɛy thi̱n te dee joc kɛl diaal. Kɛ puɔ̱nydɛ. Kä thilɛ warɛgak mi dee nöŋ nhiam dee te ɣöö i̱ ŋu. Kɛn diaal, kɛn diaal ka nhiam kɛn diaal. Kɛ ji̱ ka̱a̱cni. Thilɛ mi tuɔɔk kä kɛ. A wä kä Nyandɔw. Ciekɛ mɛmɛ cual i̱ Nyandɔw. Mi cɛn a jiök mɛn a cɛ video cɛ kam raar. Ɛ te yɛn wä Riek Machar ca näk. Bekɛ news dan ci nööŋ wala kuɛ go̱o̱r ɣöö te ɣöö ni wä ca Riek Machar ca näk. Cɛ nööŋ kɛ wi̱c mi di̱i̱t cɛ ben kam ni kä social media cɛ ben kä la̱a̱c Riek Machar ca näk. Riek Machar ca näk ŋa? Näk ŋa? Jakä Blue House thɛr ram ci näk. Tëëkɛ sijin. Ɛ kac kɛɛliw. Ca wun mi cualɛ Gattuaŋ mɛ ca nɛn ka̱ny ni kɛ diaal ŋuan kɛ 24/7 bi kɛn man kɛ malum i̱ bɛ ba na cu ben jiö muɔc a kɛ thɔm motherfucker ni. It's stupid people. Yɛn naŋ diɔk yɛn, yɛn naŋ diɔk ci yɛn, yɛn is stupid ni lɔŋ. Ku yɛn ŋuak mi la wa dɔɔ kui̱ na ŋuak ku yɛn ŋuak. Ji̱ raan cu pec du cu promote kɛ kɔr na. Kɛ ka̱ny ni. Pan kɛ yɛn a jiɔ tɔ wun mi cualɛ tɔ Kuaŋ Cuɔr a ley, a jɛn puɔ̱nydɛ malum mɔ an ca nööŋä kä ram mi tekɛn kɛɛl. Kä mi jɛn a ka jɛ tɔ i̱ luɔyɛ jɔk. Yɛn liɛŋä yɛn i̱ guɔ liɛŋä jɛ. Wiaa kä nyin Dɛny Tuaŋ. Wiaa kä nyin Dɛny Tuaŋ. Cɛn a jiɔ tɔ te wuri mɛ te jɛn ɔ ca näk. Yɛn nɛmɛ ci baŋ. Nɛmɛ ci baŋ. Ta kɔ lany.